Langsung saja kita lihat di tonjolan tertinggi ya, ini titik ini yang saya pegang ini. Lalu kita tekan sedikit, lalu diputar searah jarum jam berulang-ulang. Namanya titik LI4 ya, LI4. Langsung saja untuk kasus yang batuk, pilek, demam pada balita, pada anak-anak dan pada orang dewasa. Batuknya akan segera pulih apabila kita rutin tekan di titik LI4. Dan jangan lupa simak video saya berikutnya.